Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырма ялӗнче Алексей Трофимова асӑнса маунтинбайк енӗпе 24-мӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри турнир иртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче камсем пулнине сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Кӑҫал хӑйсен ӑсталӑхне тӗрӗслеме Мӑнҫырма ялӗнче иртекен турнира Чӑваш Енрен кӑна мар, Чулхулапа Владимир облаҫӗсенчен, Тутар Республикинчен тата Питӗртен икҫӗре яхӑн спортсмен ҫитрӗ. Район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑрмарсем велосипед спортне уйрӑмах кӑмӑллаҫҫӗ, кашни ҫулах ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал та ку тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑксем пӗрре мар пьедестал картлашки ҫине хӑпарчӗҫ. Кивӗ Вӑрмар ялӗнчи Никита Петров кросс-кантри ӑмӑртӑвӗнче палӑрчӗ. Вунтӑватӑ ҫулти каччӑ халӗ Шупашкарти Олимп резервӗн училищинче ӑсталӑхне туптать. Тӑван районта ҫӗнтерни питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ вӑл. Вӑрмар районӗн чемпионӗ ята 2022 ҫулхи Раҫҫей Кубокӗн бронза призерӗ Евгений Евграфов ҫӗнсе илчӗ. Халӗ спортсмен ҫӗршыв чемпионатне кайма хатӗрленет. Хӗрарӑмсен ушкӑнӗнче хӗллехи триатлон енӗпе тӗнчери ҫамрӑксен первенствин бронза призерӗ Ольга Черемисинова мала тухрӗ. Ку ӑмӑрту уншӑн суранланнӑ хыҫҫӑн пӗрремӗш пысӑк тупӑшу пулчӗ. Ҫак ӑмӑртусем ӗнтӗ пирӗн кӑҫал 24-мӗш хут иртрӗҫ. Алексей Трофимов ячӗпе халалласа. Шел пулин те, Ҫак ҫамрӑк каччӑ пирӗнпе паянхи кун ҫук. Но ҫак пултарулӑх тренерсене пула, спортивная школа, пирӗн администраци, Министерство спорта пулӑшнипе, Федераци велоспорта Чӑвашӑн, Федераци велоспорта Российской Федерации пулӑшнине пула ҫак ӑмӑрту малалла тӑсӑлса пырать. И ҫак кунта пирӗн Мӑнҫырма ялне, Урмар районне килме пурте питӗ хавас. Мӗншӗн тесен эпир куратпӑр кунта питӗ лайӑх трасса та, курса тӑма питӗ удобно, лайӑх, пӗтӗм енчен курӑнса тӑрать. Ҫавна май тавтапуҫ пурне те кам ҫакӑнта килсе курнӑшӑн. Алексей Трофимов чи ӑста велосипедистсенчен пӗри пулнӑ. Чӑваш Ен чысне вӑл регионти тата Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче пӗрре мар хӳтӗленӗ. Спортсмен тӑрӑшулӑхӗпе ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлнипе уйрӑлса тӑнӑ. Шел пулин те, пӗр стартра унӑн пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ентешӗн ятне Мӑнҫырмасем манӑҫа кӑлармаҫҫӗ. 1998 ҫултанпа маунтинбайк енӗпе Пӗтӗм Раҫҫейри турнир ирттереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вячеслав Ильин.